Ӏаишата дуьйцу, АллахӀ реза хила цунна. Цо боху, пайхамар чу веара ша йолчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша йолчохь Ӏа рагӀ яра цуьнан. Мича чу вахана хилла хаьий шуна, хӀай суна дукха дезарш? Пайхамар шен хӀусам чу вахана хилла ву шуна. Муха хӀусам яра хаьий шуна, вежарий, хӀусам? Зима хӀусам яра шуна иза, тӀулгех а, поппарех а йина хилла йолу. Цуьнан пенаш, цуьнан тхов а хурман дечигех дара шуна, вежарий. Цу чохь кхин кечдина хӀума а дацара шуна. Цу чохь серло яцара шуна. Цу чохь чиркхаш дацара шуна латийна. Иштта хилла шуна, вежарий, пайхамар Ӏаишат дехаш хилла йолу хӀусам. Оцу чохь Ӏаишат а, пайхамар цхьаьна дехаш хилла хӀусам ю шуна иза. Лаьтта йисина хӀумаш яцара шуна цу чохь. Бух тесна хӀума а яцара шуна пайхамар, Ӏалайхиссалам. Куз бацара шуна, кхин бух тесна хӀумаш яцара шуна. Кегий тӀулгаш бен. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀусамехь тийсина кегий тӀулгаш дара шуна. Цу тӀулгаш тӀе дӀавуьжуш хилла ву шуна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дегӀа тӀехь цу тӀулгаш асар яллалц. Оцу хӀусамехь пайхамар волуш, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏаишат боху, пайхамар наб кхийтира, цуьнан корта шен карахь болуш. ХӀай вежарий, пайхамарна салават дуьллуш хилалаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏаишат хӀусамехь наб кхийтира пайхамарна. Ӏаишат карахь корта а болуш. И наб еш волуш, пайхамар бӀаьрга, Ӏаишат бӀаьрга хи делира. Цуьнан бӀаьргех даьлла хи пайхамарна тӀедуьйжира, цуьнан юьхь тӀедуьйжира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар хьала а гӀеттина, охьа а хиъна, Ӏаишате хьаьжира: «ХӀай Ӏаишат, хьуна хӀун хилла, хьо хӀунда йоьлхуш ю?» аьлла. «ХӀай Ӏаиша, хьо хӀунда йоьлхуш ю?» аьлла хаьттира цо. Ойла елаш, вежарий, Ӏаишат цу сохьтехь хӀун ойла еш хилла те? И шен хӀусаме хьоьжуш, шен хӀусам зима ю бохуш, поппарх тӀулгах йина ю бохуш, я шен пенаш, тхов хурман дечигах дина ду бохуш, саготта хилла те? Я шен хӀусам кечйина яц бохуш, я чохь бух тесна хӀумаш яц бохуш, куз бац бохуш шен бух тесна. Я шен дахар гаттийнехь ду бохуш, яа яц, мала яц бохуш йоьлхуш хилла те? «ХӀай Ӏаишат, хьуна хӀун хилла? Хьо хӀунда йоьлху, хьан бӀаьргех хи хӀунда даьлла?» хаьттира пайхамар, Ӏалайхиссалам. «ХӀай Делан элча, къематде дагадеана йоьлхуш ю хьуна ша». Ӏаишат, АллахӀ реза хила цунна, оцу сахьтехь Ӏаишат къематде ойла еш хилла ю шуна. «ХӀай Делан элча, къематде дагадеана йоьлхуш ю хьуна ша. ХӀай Делан элча, стаг къематдийнахь шен охӀла хоттур буй? ХӀай Делан элча, ахь, хьуна Ӏаишат дагайогӀур юй къематдийнахь? Стаг шен хӀусамненан терго еш хир вуй къематдийнахь? ХӀусамдас шен хӀусамнанна хоттур юй къематдийнахь, хӀай Делан элча?» Пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀай Ӏаиша, бакъду, кхаа меттехь цхьаьллиг цхьана дегӀан кхин дегӀ дагадогӀур дац хьуна. Кхаа меттехь, хӀай Ӏаишат, цхьаммо а вовшех хоттур вац хьуна. Цхьаьллиг цхьа кхечуьнга дӀахьоьжуш хир вац хьуна. Кхечун терго еш хир вац хьуна. ХӀай Ӏаишат, кхаа меттехь цхьаммо а вовшех лаьцна хоьттур дац хьуна. Кхаа меттехь цхьаммо а вовшех хоттур вац хьуна. ХӀай Ӏаиша, сурт тӀен гергахь, лайна хаалц, ша цу тӀехваьлла ялсамани чу кхочу, я чувоьдда жоьжахати воьду ша хаалц. ХӀай Ӏаиша, хӀай Ӏаиша, тептарш хьадоьллучу хенахь, лайна хаалц, шен тептар бакъахьа куьйга или харцахьа куьйга ша схьаоьцу хаалц. ХӀай Ӏаиша, Ӏамалш узучу хенахь, Ӏамалш юстучу хенахь, лайна хаалц, шен терза дикан Ӏамаллица дазло техьа, я вон Ӏамаллица дазло техьа. Анас дуьйцу, АллахӀ реза хила цунна: ХӀай Делан элча, суна шафаӀат дийр дуй ахь къематдийнахь аьлла хаьттира цо. Пайхамара элира, Ӏалайхиссалату вассалам, Анас, шафаӀат дийр ду хьуна ша аьлла. Анас элира, хӀай Делан элча, делахь тӀаккха хьо мичахь лаха веза ша къематдийнахь? Мичахь карор ву суна хьо, меттиг билгалъехьа аьлла. Ас мичахь лаха веза хьо къематдийнахь, хӀай Делан элча аьлла. Пайхамара элира, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀай Анас, дуьххьара ахь со лохучу хенахь суртан гергахь лахалахь. ХӀай вежарий, Делан элчано суртан гергахь хӀун дийр ду шен умматана? Ша къинхетаме, кӀеда-мерза хилла волу. Суртан гергахь дӀахӀуттур ву иза. Шен умматах стаг цу тӀе дехьа мацаза волу. Пайхамара эр ду-кх, хӀай везан Дела, маьрша виталахь иза, маьрша виталахь иза. ХӀай везан Дела, маьрша виталахь иза, шафаӀат делахь шен умматана. ХӀай Анас, суртан гергахь карор ву хьуна ша. Баккъалла шуьга пайхамар веана-кх шу шайн догӀмашех хилла волу. Шуна дика болх елахь, ша сутара хилла волу. Бусалба нахаца ша кӀеда-мерза хилла волу. Дуьххьара ахь со лохучу хенахь, хӀай Анас, суртан гергахь лахалахь. ХӀай Делан элча, сират гергахь ца каравахь, мичахь лаха веза ас хьо? ХӀай Анас, цул тӀаьхьа хьовзан гергахь лахалахь ша. ХӀай вежарий, пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьовзан гергахь хӀун гӀо дийр ду? Хьовзан гергахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен кара схьа а оьцуш, шен умматана хи малор ду-кх. Шен умматана хи малор ду пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Нах тӀе массо а боху, пайхамар схьа а оьцуш, цаьрга хи дӀалур ду. Шен умматана хи малор ду цо. Цхьа нах богӀур бу, малайкаш юхатухур бу уьш. Маликаш дукха човхор бу уьш, цаьрга хьовз ца малийта. Пайхамар цаьрга хьожур ву: «ХӀай везан Дела, хӀара сан уммат ма ду, сан уммат ма ду. Маликаш дӀа хӀунда чехбо те уьш, къех хӀунда бо те уьш, хи хӀунда ца малуьйту те цаьрга, хьовз хӀунда ца малуьйту те?» аьлла хоттур ду цара. «ХӀай везан Дела, сан уммат ма ду», аьлла. ХӀай Мухьаммад, хьуна ца хаьа хьуна, хьо дӀаваьллачул тӀаьхьа цара хӀун лелийна хилла. Уьш хийцабеллера хьуна, цара дин хийцинера хьуна. Хьан уммат дуккха а нах хьо дӀаваьллачул тӀаьхьа хийцабеллера хьуна. Хьо тӀаьхьарчу ханна мел суннат хийцина вай уммато. Бусалба динехь ойла еш берш ма кӀезиг бу вай. Шен дегӀан лаамна тӀаьхьаваьлла ойла еш ву-кх стаг. Шен дегӀан лааме ша хӀун дича кхочур вара те бохуш. Даьхни муха доккхур дара те ша бохуш. Башхалла яц, хьарам хилчи а, хьанал хилчи а, шарӀехь хилчи а, ца хилчи а. ХӀай Мухьаммад, хьуна ца хаьа хьуна, хьо дӀаваьллачул тӀаьхьа цара хӀун лелийна хилла. Уьш хийцабелла хьуна, цара суннат хийцинера хьуна. Тахана, вежарий, ма дукха нах бу-кх суннат хийцина. ХӀай везан Дела, оцу Мухьаммадан тӀаьхьа долушшех де ахь тхо. ХӀай Анас, хьовзан гергахь карор ву хьуна ша. ХӀай Делан элча, хьовзан гергахь ца каравахь, мичахь лаха ас хьо? ХӀай Анас, Ӏамалш узуш терзан гергахь лахалахь цул тӀаьхьа ша. ХӀокху кхаа меттехь цхьанхьа хир ву хьуна ша. Я суртан гергахь, я хьовза гергахь, я Ӏамалш узуш терзан гергахь. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ГӀо Ӏамал йинарг мила валахь, цунна бекхам хир бац, цо йинчу гӀо Ӏамале хьаьжжина бен. ГӀо Ӏамал йинчун бекхам цо йинчу гӀо Ӏамале хьаьжжина хир бу. Дика Ӏамал йинарг мила валахь, стаг хилла иза, зуда хилла иза, башхалла дац, иза бусулба а волуш. И нах ялсамани чу гӀур бу-кх. Царна цу чохь рицкъанаш хир ду-кх, шайн хьесап доцуш долу.